Mak, kini kan jadwal kredit wak nak, lai ko lah ado di dalam pitih ko. Pitih lah ado, takuik lah ndak ado pitih den beko untuak mambayia. Itulah, ha, pitih den tatingga bara ko lah. Itulah, ha. Eh, akhirnyo bayia dek Ida. Cubo den pai ka tampek Ida Rina samo Ida Nul. Kasih, Da! Yo. Ida. Oh, ni katu yang kumpul. Da! Eh, mampus ni tibo deh. Baa ka pitih den ndak ado kini doh. Deh. Pas sakali ya, kalian ngumpul-ngumpul di sini ya. Mana uangnya? Eh, Eda. Mau nagih hutang ya? Iyolah, masa saya ke sini untuk berdiskusi sama kalian, ya untuk menagih uang kalian lah. Mana uangnya? Ini udah minggu pertama loh, 20.000 cuman. Ya udah, saya minta dulu uangnya sama suami saya. Pa! Pa! Yo. Minta uang untuk bayar kredit. Berapa? 50.000. Hah? 50.000, bukannya 20.000? 150.000. Ambil uangnya di kantong saku kolor Bapak. Hah, kolor? Ya udah deh. Mana lah Mbak Nur ini? Lama betul lah. Mungkin nyo urus lakinyo ndak? Mana uangnya? Ini, Mbak. Ya, ini pas ya, 150. Ya. Uang kamu mana, Mbak? Bentar dulu ya, Mbak. Saya nelpon suami saya dulu ya, minta uang. Bang, minta uang dong, Bang, untuk bayar kredit. Ini uang dari Pak Rudi. Makasih. Ini uangnya, Mbak, dikasih sama karyawan suami saya. Ya udah, makasih dah, saya pulang dulu. Iya. Yo, ari angek, hantar ari angek, nak. Awak ka manjamuan kain. Capek lah, awak.